Ors madita salurna amang do taminang dabe madongatang yang madihita adora so tatangi hun hata di debata di renungan harian tongon dia pada di manoguton jumlah ita matangnya. Puji-pujian madongan muliate madi soba on nasarohana nali Tuhan debata jago badi dengkan di besan naung dihilalah kami sahat di tikyon. Totong diramoti hungulu nami gue hami boles yang borngi na hulumi pataruham itu apa manoguton ala asido kolong miroham di Tuhan. Noain Tuhan, naik tumangan hatam mahami, tongon dia pada di manogoton. Bakulingi mahami marhiti hatami, di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin. Kemudian itu hata dengan sahabor siaw, nah hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Turpuk ojahan diganu akaulot di bagasan sadarion, imana tersurat sian Job 42 ayat 2, jahau madita saluhuna. Noain pe asahukoto, tunggu dok mudo luhupna jaladang hasudatan sakap neroham nanggo sada ido yanggo sahana. Hurian itu hata dongan sahabor siaon na hina hulongan di bagasan Kristus Yesus olodo nang hita jot madok watu sido debata alai ditikiro badai ningulu tumagon hita gabe borsohan dibadikon marhaposan tuasona. Songo si Job sada halak nati gor marroha ikon maradok pondoh hapor suhun na luar biasa magwartana marurus aka anakna jala mangonai sahid narata tudagingna saliling marukil di bagasan arsak niroha ibana sian pamikiron na tarengot tu debata ola sada do di BG sian soring ni pinggol mana pemahaman intelektual semata alai dung makatai jahoba sian haba-haba mamitor taringot nama satu si Job di bagasan hamet metonna jala dipatupa ibana ma hapursiaon na bagas. Hurian itu hata dongan sahapursiaon na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus adong madolo taida ipola ni renunganon na parjolo ima perubahan hapursiaon sian pabbegeon gabe panadaon pribadi. Padohan nuai pe asa huboto patuduhon perubahan status haporsiaw ni si Job na bagas haporsiaw ni dang sekedar teori na dibigi sian hata ni halak alai gabe pengalaman pribadi na mangorasi roha doh manguluhon secara nyata dung mangadupi waso ni debata na paduahon neneng idau ta ima hadaulaton mutlak ni debata digijang ni saluhuna molota ida hata tunggu dok mudo luhupna maka tidak kon kedaulatan mutlak ni Jehovah jojodo hita gabiloja ala naing mangingani sasude sakak ni nguluta marhite gogota sadiri si Job mangiton hita bahwa jolma marhawotoon jala terbatas do di nguluta ale debata na mangingani saluhupna nguluton dangadong hagugoon ni portibion na buy mga bati waso ni debata ingok ma amang inang dangadong hagugoon ni portibion na buy mga bati waso ni debata na naing lenon na tuhita na patuluhon ima sakap ni debata na soboy sudah di bagasan hasusaan didok dang hasudata sakap ni roham nang gusada mangalehon hasehaton do pos niroha na ubagas macai borak pe galubang ni ngoluta mana macai borak pe galubang ni ngoluta sahit mana paro kilo naro di ngolutaon dangadong nagugu manudati lomo niroha di debata nanay leonon na tuhita dangadong nagugu manudati lomo niroha di debata nanay si patupaon na di ngoluta ditik kisoto ditik kiso tartu sihita wasa masa saya paru kilo manang pergumulan pos marohatta debata dakya di pasoku akan masa di nguluta siang parbinyotoanna alani amang inang refleksi maon renunganon dia pala di manogotol marhite Job 42 ayat 2 tapasahat ma nguluta tutangan ni debata tapasahat ma nguluta tutangan ni debata na mangingani saluhupna ngulutaon unang geok rohatta ala so tartu hita salutna alus ni pergumulatta si taonon namasa di mulut taon ale marhaposan mahita tu debata
namangingani sasudina tahi doho sakap ni nguluta ingot ma dang hasudatan sakap ni debata nanay leronna tumulutau tarpaso-paso mahita diapala di manuguton disadarion mangulaw angka ulauta amin martang yang mahita. Mulia tema di pasahan nasarohan nami ali Tuhan debata Jehovah didengkan di basam marhiti hatam napai motok kami tongon diapala di manuguton posrohan nami Tuhan sudinai hatam boy tarurau kami diganuk mulu nami dan diganuk angka parsauran nami posrohan nami Tuhan bian mau diganuk mulu nami asiroham Tuhan ali Tuhan debata Jehovah dibuat kami masudi kaulun nami di bagasan sadarion homa nama masu-masu pada usia kami akan parmaraan akan parsan itu posrohan nami Tuhan homa nama masu-masu sudi kaulun nami di bagasan sadarion sesa dosa nami nabudangi asa tamahami haboran di pasu-pasu di bagasan Kristus Yesus martanyakan itu. Amin.